Ove godine u Ražnju 1. i 2. avgusta održan je 7. po redu festival muzičko-folklornog stvaralaštva pod nazivom Ja pogledah preko kola. U Ražnju je u toku ova 2 dana gostovalo 5 društva sa strane, 2 sa teritorije naše opštine i naš KUD Sava Jeremić kao domaćin festivala i organizator. Prvog dana festivala u goste su nam dolazili Kulturno-umetničko društvo Remesijana iz Bele Palanke, zatim KUD Goša iz Smederevske Palanke, KUD Sveti Nikola Trstenik i učestvovao je KUD Vitoševac iz Vitoševca i KUD Sava Jeremić. Drugog dana festivala, kao što znate, u prepodnevnim časovima u porti crkve uz sečenje slavskog kolača i liturgije uz prisustvo velikog broja građana koji se prisustvuju tome, posluže u porti crkve, počeo je drugi dan festivala. Druge večeri imali smo 4 društva na programu. U goste nam je bio folklorni ansambl Beograd iz Beograda, zatim Kulturno-umetničko društvo Paja Zarić iz Novih Karlovaca, Kulturno-umetničko društvo Vidovdanski vez iz Smilovca i KUD Sava Jeremić kao domaćin. Poslužilo nas je, hvala Bogu, lepo vreme i pored onih kiša, tako da se obe večeri program odvijao na letnjoj pozornici u porti crkve. Uz prisustvo velikog broja gledaoca, mada mislim da ove godine je i taj broj bio malo manji nego ranijih godina, jer znate koliko je bilo ono vreme stalno u popodnevnim časima i kiše i tako da su ljudi verovatno se dvoumili i sve strane dali da dođu, ali bez obzira na sve nas to ništa nije omelo da izvedemo jedan lep, pravat kulturno-umetnički program. Bilo je tu i dosta folklora, videli smo potpuno sve različite koreografije što se tiče društva, jer mi smo i u ranijem kontaktu se tako i dogovorili da pogotovo Novi Karlovci, igre iz Srema i tako, videli bunjevke, videli igre iz Pčinje, Pirinsko cveće, Vlaškoš, igre iz Srbije, naš KUD je izvodio prve večeri igle iz okoline Negotina, to je igra koja se igra sa velikim brojem igrača, i druge večeri izveli smo igre sa Stare planine, čovanske igre, znači koje smo ove godine postavili, takođe 12 para na pozornici, tako kažem, bilo je ovako lepo i jedno i drugo večer.